Poirei Leimarol Amuko Amawava MSF ki mityang makada Nambol area Maira Paibi Apunba Loop Amadi United Village and Club Organization gi Nasinduna Lamdam Sida Mayai Kaba Chinjak Sing Marufang na Mutat na Bapandam da Changsiliba Kongjang Singi Saruk Ama Oina Nambol area da Maira Kongchat Amangarang Numidang da Chatkre Lam Thaba da Poirei Leimarol gi President Longjam Mem Chaubi Amuko gi General Secretary Dr. Thokchom Norendro All Manipur Women's Voluntary Association के President Y Kunjarani, Nampal के President Maibam Santi, Secretary Thaudam Chaubi Amadi Lupsing के अतै लुचिंग बथौमी सिंग सरुक याकी बगा लोइनेना मैरा खोंगचट अदु दसु सरुक याकी मैरा खोंगचट अदु नंबोल साबल लेकाई कम्युनिटी हॉल दा मियाम पुनसिलबा मतुंगदा मफम दुदगी लमथाकी नंबोल एरिया की तोंगानबा खुंजा कुंट्रा की इमा सिंगना खुत्त मैरा पाइदुना निसा चाबा थिंगनसी निसा योनबा थिंगनसी निसा सिजिनबा थिंगनसी तुंगी मिरोल कल्लसी मयाई काबा चिंजाक मरुफंगना मुथलसी हाइबा खोलाव लाउदुना मैरा खोंगचट अदु तिदिम लंबीदा नंबोल चिंगमांग याउरुरबा मतुंगदा हलकलगा हानगी हौफमदा लोइसिनकी Nampal gi Secretary Thaudam Chaubina Fongdokhibada Poirei Leimarol Amuko Amuwawa MSF ki mityang makada Nampal Yuvako Amadi Yukovit na sinduna pangthokliba Maira Khongchat asi lamdam sigi haurakliba naha singbu nisana mangkigadabadagi kanhaunabani nisa maru fangna muthat paibasi police na thamoi shengba paliba lengak na ningthina yengsin biragadi ngamgani haiki Oi hauji khunai asida Drug Jadana, Nishapusa Jadana, Angang Mayamama, Manga Ibase, Masibu, Kitang Kalhobang, Nabagi the Magda, Koina Sabani, Aduga, Aina Panjabadi, Lekai de Leba, Myra Paibi Amadi, Kalap, Aduga, Nisha Sachaliba, Mama Mapa, Asimana Raga, Sachaliba, Nisha Zaraga, Masa Manga Doriba, Asibu Kanminasi, Hibaduni, Ain Hygienic Base, Aduga. Police na thamoy sengaba paliba saraka jina niom chumna thabak tawiraba akhoi hojik akhoina manggadoriba angang nisada manggadoriba se khara makhai di soidana kanba ngamgani haiba se akhoi thajajai aduna mama oiba singna macha singse kanjhallaga ikai haina thambiganu maira paibi kalab lakai gi da sinabiraga angang singse mapunsi kalhausi aduga nambola punba maira paibi akhoina ngasi dagi akhoi nisa haibado akhoi thingjarani Poirei Leimarol gi President Longjam Mem Chaubina Fongdokhibada Police na drug fare lauribasi khara puthoklaga khara na lotsilagadi war on drugs mai pak pangamloi pharakliba drug amadi nisa gi potlam sing miyam khangna puthokpiraga mai thaduna manghanse drug farakpada chenariba mi khuding miyam khangna ahakpa chairak pisi nisana laichuraba icha sing kallasi haiki kaiba disasina manga ibasi bi iba agang dagi hauraga nupi Satra Sati, whatever Yaksala, Tunda Horaka by Chair, Tankan, without that way could be worked out. Mayaka, but this Sat, Marupana, Taja, Kolauche, and we could even allow me to see, Lord could see, Mipo could he mark, Lord could see, Nitana, like Jura by Tassin J. Mapunchi sounded a bit about that quina, Mokoki, Bagdaki, Mama, Moina, Kolauchi, Launi, I don't know, Quina, Sarkana. Drug party, drug bayama party, number 4 party, drug party, guli party, adobo party babise, abukta, atumba, wayen pitoga, mahoya se, dandi se, karamba dandi, ahakpa dandi se, people lebda, mayamda, mediada, amadi, miamda, kagalo, aduga. Amuko ki President Dr. Norendro Thokchom na Fongdokhibada ahan oisilaklaba macha masu singna seba tauraga nungaina leijagadaba solabi ima singna khutta maira pairaga khunai sigi tungi yumbirel oihogadoriba naha singbu kandaba yade haina thorakliba se yamna thamoi sokningaini pairiba maira asina sakhi oiraga haurakliba naha singbu nisagi ipaktagi kalhaunabani haiki पुरसे यामन लुरब तांका गमत ले रहे तिमियाम याना रबने मन बदन गसी कोइना लुमरी न पुंचिन जरगा अमुको एमएसएफ अमोबा अमदी एकोगी छात्र की संस्था एमएसएफ एकोइना मछि पुलगा थोड़े से करि मन गुन हम कोइ तुंगी मिरोन तुंगी लंबी
येंगबा मतमदा ममसिलगलबा अखोई इचा इचुसिंग तुंगदा करी ओरकदा अकीबा फंगलबा अदुना नेंगा छि छोनजरबा इमासिंगना खुद मैरा पाइरे हरगा फंगे छेलगा कोकत फिजियले हरगा थोले छि करी मरिंग बना कोई मणिपुर से अखोई हिंगौना नमगे दमकता अफबा जुबिरेन जिंगजंग काइदेंग दबा समाज म ओने दमकता अखोई थोकतबा यादरे न इमासिंग थोलते लाउरी बचे कोई पुनियाम सिनिंगाइनी मरुदुना मणिपुर लेरिबा एंगल खुदिमकता लेकाय लेकाय अमदि अखोई जगह जगह खुदिमकते मैरा गिली चटपा होग्रब